Mũsyaĩĩsya mwendwa wa Mũtongoi TV, nĩtwalyũka twĩsanĩ ya katatũ. O yu syalilika mwendonĩ wa saa 2 na ndatĩka 10. Twendee na kwinĩa kĩlungu kya Amũka, na ĩndĩ o tondũ twĩthaa tũĩka ũmũnthĩ twĩ na mũeni. Tĩenda ĩndĩ atũtavye etawa ata, na ĩndĩ kya vata twĩtha twĩneenanĩsyaĩ maũndũ makonetye ũiiti. Vau ĩtina nĩtũneekaa maũndũ tũkameta me analog, lakini oyu maũndũ nĩmaendie digital. Ũmũnthĩ twĩtha twĩneenanĩsya ũiiti, lakini ũla wĩ in digital way, kana ũiiti wa matukũ aya. Eka tũnenge mũeni ndatĩka 1 atũkethye, atũtavye ĩndĩ etawa ata, na ĩndĩ tĩambĩlĩlya kĩlungu kitũ kya ũmũnthĩ. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, nĩĩthĩwa ĩndĩ ndyose ĩkũlyo yaku kana woni waku nambanĩ ya 23915, kana mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye, ngalĩkonĩ ya Facebook Mũtongoi TV, na ngalĩkonĩ ya YouTube nĩ Mũtongoi TV stroke FM Official, na nĩnaũthokya na yu ĩndĩ nĩendaa ĩndĩ tĩthokye mũeni witũ wa ũmũnthĩ. Ndũtũkethye na mbee wa mũka ata? Namũka nesa, na nĩ mũvea mũno kwĩthĩwa nooka vaa. Kwa masyĩtwa nĩtawa Bruce Mutua. Numĩte Kitui, vandũ vetawa Kitui kũya wumĩlonĩ wa sua Nzambanĩ. Na nĩna ũtanu kwa ethukĩĩsya maitũ ala twĩ namo ũmũnthĩ, nĩngũmwendea kwĩthukĩĩsya kũseo, kenda tũendee kũ exchange ideas. Asante. Waweta umĩte Nzambanĩ. Numĩte Nzambanĩ. Tiana teew'a Nzambanĩ kwĩ ĩvia yĩmwe wathiũũka, ũtw'ĩka, ketha wĩ mwĩĩtu, ũtw'ĩkaa mũndũũme. Lakini ketha wĩ mũndũũme wathiũũka, ũtw'ĩkaa mũndũ mũka. Ndeto isu nĩ sya w'o? Yes, ndeto isu syĩ sya myth, na in fact, kwakwa nĩ ĩvianĩ. Oh, nĩ ĩvianĩ yu? Ĩĩ. Okay. Nĩ jirani wa ĩvia ĩsu, onakwa nĩkaa kwĩw'a ndeto taku. Okay. Yes, yes. Lakini mũndũ ũmwe mbele syambĩie, wĩ mũndũũme wathiũũka, ũũme ũthelelaa kũthiũũka, nũkavatw'ĩka mũndũ mũka. Lakini ketha yu wĩ mũndũ mũka, wathiũũka, wĩthaa wendee na ũgeni, ai mũndũ mũka ũndatata, kwanza ũrĩ ta mũndũũme, ũkesa, wamina ĩndĩ yu nĩ mũndũũme. Ambĩie. Na ĩndĩ, twĩkale na ndeto isu na tũilika nthĩnĩ wa ũneenany'a witũ wa ũmũnthĩ. Ndakĩtalĩ, tielesye kĩndũ kĩu kwĩtwa digitalization, kana ĩndĩ maũndũ ma ũiiti kuma kĩla kyeetawa na Akamba analog na kĩyũka a digital. Yu kĩu, kũelesya mũsyaĩĩsya nĩ ta kũmwĩa ata? Kũelesya mũsyaĩĩsya nĩ kũmũtavya kana maũndũ nĩmavandĩlĩkĩte. Nũvindĩĩsye ĩvinda ya tene kũtaĩ simũ. Ĩĩ. Nũkwona ũndũ andũ mekalaa. Na yu nũndũ simũ nĩsyũkie, maũndũ maingĩ nĩmokie, ona kamera ta ino nĩsyũkie. Oyu no ũneene na mũndũ na WhatsApp wĩ America, ũngĩ e Europe. Ithyĩ twĩ vaa kauntinĩ ya Masakũ, kana twĩ Kitui, kana twĩ Mombasa. Kwoou kĩla kĩndũ kyonthe oyu, nĩ kĩla kĩndũ kyonthe dunia mzima. Twasya oyu, the world is becoming a small village. Ona w'o ũiiti ũla nĩkaa ta mũndũ, ona w'o nĩwosie direction ĩsu. Kenda wĩse kwĩthĩa naw'o tĩkatindĩlye ũndũ tweekaa, ũndũ twakimĩaa andũ ndawa, kana waũmwa nĩ nzoka ũkĩwathi ũkekwata sijui ũkaumawa nĩ ng'oi, kenda wĩkale nesa. Oitambĩĩe kũthi direction ya digitalization, wĩse kwĩthĩa vovika o vandũ mũndũ ũmwe ũkũna visa ũndũ ũmĩte, akatũma ndakĩtalĩ wĩ Kenyatta. Vo vaa Masakũ, ũkethĩwa na mũndũ ũsu nũmana kĩla wendesye, na ũkakwata o prescription na kĩla kĩndũ kyonthe. Kĩngĩ, twĩlika vau nzĩnĩ tũendee. Kĩla tũkwenda kũneenea mũno sana nĩ kĩndũ harmonizing the health sector Kenya. Kĩla kĩthĩte kĩitũsumbũa mũno nĩ kwona twĩna budget ya health under the ministry, na ũkesa kwĩthĩa ĩ budget ĩsu ndĩna ila pillars tũkwatĩĩa nesa nĩ sya kwĩka ata. Na tũendee ũu, ta ithyĩ atetanĩthya ma ũiiti kana health expert, tũneethĩa nĩtũkũ advise ministry, twĩmakũlya, nĩtũkwasya oyu Ministry of Health nĩnanengiwe 350 billion one financial year. But wamina kũ break down financial isu, syĩna thĩna kũndũ. Nũndũ wa kyaũ? Nĩtũ lack data. Ĩĩ. Okay? Nĩtũ lack data. Ũketha kwĩthwa tũkyasya, ithyĩ Kenya, twĩ 50 million. Andũ 1 million mena thĩna wa kidney. Andũ 300 mena thĩna wa liver. Kana andũ mena cancer, kana all that data nĩetevo. Kwoou digitalization ya health nĩkũtũ enable ta sector ya uchumi ya Kenya tũmanye kĩla kyũtwee nĩ kyaũ, kenda wĩse kwĩthĩwa nĩla tũkwaa mbesa, kana ĩla tũkwĩkwĩtya mbesa kwa anene maitũ, kana kwa ministry, kana ĩla tũĩ IMF, kana ĩla tũũthi kwĩtya funding from outside, twĩna kĩndũ tũkwasya. Twĩna andũ mena thĩna wa malaria this much. Okay. So digital ĩno nĩkũwezesha ikomanie syonthe kĩla vandũ vonthe wĩsĩ kwĩthĩa twĩna one data point for the whole country, for the Ministry of Health. Ĩkatũtetheesya mũno wĩsĩ kwĩthĩa kũendeea mbee, tũkamanya tũ plan syĩndũ sitũ ata. Okay. Yes. Idea yaĩ yaũ? Idea ĩno yaĩ ya ene nthĩ, ala health experts, na nĩngwĩw'a mũno nũndũ nĩ part of the group ĩkyambĩĩa. So wĩsa kwĩthĩa andũ ala mendaa tũbadilishe from the PS to the ministry, nĩmakũlasya, what, nĩ kyaũ tũtonya kwĩka? Vau wĩsa kwĩthĩa atĩ ala metawa stakeholders. Twĩthĩe vandũ vamwe tũsisye what can be done. Na twathi kwambĩĩa ila syĩtawa benchmarking. We go to benchmarking, we have gone to Mauritius, we've gone to South Africa, we've gone to even neighboring countries, we've gone to the Middle East, gone to Europe to see nĩ kyaũ kĩla kĩtonya kwĩtha kĩ kĩseo kwitũ kũlingana na ũkwati witũ. Of course, we just wanted a model ĩtonya ũtũ fit. Whether ĩ katika ene nthĩ na serikali ĩkethĩwa ĩvo kana ministry ĩkatũtetheesya nũndũ ve na kĩndũ tũkwenda mũtalatala wa kũthi na mbee. Okay. Yes. Na so far, nũndũ nĩnĩsĩ ĩla kĩndũ kĩkwambĩĩwa, ve o kũla kũkwĩtĩkĩla, ve o kũla kũkĩlea. So far, nĩ kenda mũĩkĩĩthye kana ĩla mũthi kwa silikalĩ ta stakeholders ma health, mwende mũkamee, twĩna syana syĩna thĩna wa maybe cerebral palsy syana ũna, na twenda silikalĩ mũtetheesye. Nĩ mawĩsĩlo meva angĩ mwĩsĩlĩte kũĩkĩĩthya kana maũndũ aa ma kũtwaa ũiiti on a digital way nĩmaĩla? Thank you, Carol. Nĩsĩ kĩndũ kya mbee, Kenya ĩenda the new dispensation ya katiba. Ĩĩ. Na maũndũ aa maingĩ ma ũiiti kana health is devolved. So the Ministry of Health ĩthaa ĩkĩka kũ support counties. So ĩla twaĩthĩiwe na session of paper ĩno ya kũ propose kana syĩndũ ii nĩsyo tũkwenda. Na katika ministry, weza kwĩtha nĩ ma buy that. So what they did, maisye nũndũ wa devolution, syĩndũ ila no mpaka syĩtĩkĩlwe nĩ governors ma different counties. Nao governors meeka nesa nũndũ methĩawa na ĩla ngwatanĩo yoo yĩtawa COG, the Council of Governors, na me ovisi woo. So ministry yaandĩkĩa ovisi, kenda wĩthĩa nĩyaandĩkĩa members moo, which are the sitting governors, kenda wĩse kwĩthĩa nĩmetĩkĩlana na proposal ĩno. Vena kĩla mamĩtaa, tamĩtaa intergovernmental participatory agreement. Wĩthĩa governors aa monthe nĩmoka metĩkĩla na masaini that contract, na masyoka ĩngĩ mamĩtwaa katika assemblies syoo, kenda wĩthĩa nĩsyetĩkĩlwa na syasyoka syeekĩwa public participation. So kĩndũ kĩĩ tũkũea ngewa kya harmonizing medical sector nĩ kĩndũ kĩna kĩla mwene nthĩ, na no kĩndũ kĩ katika process. The good thing is, o yu tũnambĩĩe kũ implement syĩndũ ii, we are just 1 year now. So our strategic plan is 10 years. Okay. Tone kwĩthwa kwĩlye ata, katone, tone ũbandĩlĩsya ũiiti witũ ata by harmonizing and making sure everything is good and the way we want it to be. Okay. Yes. Na nũndũ mwatwĩa no ĩndĩ the first year, na nĩnĩsĩ mwĩna around 10 years syũkĩte kũvikĩa ũmũnthĩ kĩndũ kĩu kya implement wa kana kyavĩtũkĩthw'a, maybe tondũ watwĩa mwanenie na COG metĩkĩla na moosa ĩtambya ya ũsonga na mbee. So far, wĩtũnenge examples, nĩkĩthũkũmĩte? Yes, nĩkĩthũkũmĩte mũno, nũndũ kuma twambĩa, nũndũ syĩndũ ila sya mbee twambaa ũsisya, twasyaasya wĩ thĩna mwingĩ wa kũtuma andũ maitũ matamba ũkwata even the basic access. Nĩ kyaũ? Nũndũ katika policy yitũ twasya matibabu nĩ lasima wĩse kwĩthĩa me available. Wĩthĩe nĩvo maĩ, wĩse kwĩthĩa na accessible. Mevo wĩthĩe no ma access. Then wĩse kwĩthĩa na affordable. And then wĩse kwĩthĩa onamo ya mwisho, they are of quality standard. Okay? So pillars isu inya nĩtwaisyaasya mũno. Na twasyoka twasisya twakũlya kyo nĩ kyaũ kĩngĩ kĩũya andũ maitũ. Tweethĩa budgeting for capital medical equipment nĩ mbesa mbingĩ mũno, is very expensive. Machine ta MRI, machine ta CT scan, machine ta ultrasound, radiology, machine sya laboratory, sikaligi syĩtawa cath labs, nũndũ different ũiiti wendaa na kiwango tofauti. Yeah. No wĩsĩ katika serikali itũ nĩtwavangie sivitalĩ sitũ twainengete level tofauti. Level 1, level 2, level 3, level 4, 5 na 6. So ũndũ siendete now'o sinenevete ta Kenyatta, nĩ 6. County referral, all the county referrals nĩ level 5. Then level 4s nĩ sub-counties. Then level 3 kĩtha nĩ health centers. Na level 2 kĩtha nĩ dispensaries. Level 1 nĩla mũsyĩtaa community health. Centers. Kwa hiyo mũndũ we mũsyĩ vandũ no asembwe. Na syĩndũ isu twenda kwĩmĩia ananchi maitũ mũno wĩse kwĩthĩa wĩ katika village level. No ũseo watĩĩe ũndũ silĩ. Ndũkakĩle kĩlasi. Sivitalĩ sitũ onaw'o syenda syĩthĩwe sivaa kĩlasi. Nũndũ wĩ vaya mũsyĩ. Ta andũ ma vaya kwitũ, no nasye vaya kwitũ mũsyĩ Nzambanĩ. Wĩ vu Kangwenĩ, ve vandũ vetawa Yanzũ. Wanene kũthi Yanzũ, wĩ mwananchi wa vau. Na uma Yanzũ, kenda ũkatwawa Kyũlũnĩ. Kenda uma Kyũlũnĩ, ũkesa kũrifaiwa Kitui County Referral. Kenda nĩ Kitui County Referral, ona ve na thĩna, ũkaetwe Kenyatta. Syĩndũ isu, wĩiti ũsu, wenda kwĩtha wĩlyo. Na yu, twĩ na examples mbingĩ, ila tũneethĩie twĩneenany'a na COG, the Council of Governors, manatwonia thĩna woo ũla wĩ, nĩ capital investment. Na that was one of the things, ona itũ twaneenaa na investors, wĩse kwĩtha nĩmatũtetheesya, takwata funding, wĩse kwĩtha tĩkyasya twĩna digital, na twĩna modern equipment. No lazima equipment ĩthoowe, tinenge sivitalĩ. Kenda wĩse kwĩtha nĩta connect kĩla kĩndũ kyonthe nĩtũkwona. So the initial investment was a big problem kwa kĩla county. And then, of course, no wĩsĩ o Kenya, issue of corruption na delay no ĩsumbũa. Why you, nĩkĩ ũkonania Kenya na corruption? Nũndũ wa nĩwĩsĩ twĩ Kenya. Nĩsĩ. So vala Kenya yawetwa, vaĩlĩtha ve vandũ valika mbesa, karo vethaa na thĩna. Wewe billion syana ũna nini, wĩthaa na procurement process, yona tu issue. So what we are doing with the new dispensation, serikali nĩnayumisye kũnengane machine ino mana. Vate mbesa. Vate mbesa. From county referral to the dispensary. Wĩthĩe nĩ lab, wĩthĩe nĩ theatre, wĩthĩe nĩ x-ray, wĩthĩe nĩ CT scan, wĩthĩe nĩ MRI, ila inetawa ala masiro nla jamaa rafiki yakwa. Mĩtũngi. Ĩni myatũ. Myatũ. Syonthe wĩse kwĩthĩa silĩu, kĩla vandũ vonthe nĩsyũnenganwe mana. Na ĩnasyoka ĩngĩ natw'ĩka syĩndũ ii sinenganwe mana, na nũndũ ve na syĩndũ syĩtawa consumables na reagents itũmĩkaa, ona syĩkanenganawe mana. Kenda wĩse kwĩthĩa ĩla accessibility ya healthcare tũwetaa ĩla pillar nĩvo yĩ. Wĩthĩe mũndũ no athi asya ĩsivitalĩ ĩsu ĩna kĩla kĩndũ kyonthe, nĩ no nĩthi ngamĩ access. Is it affordable? Yes. Affordable nũndũ digitalization kana modernization of the equipment ĩũmaanisha kwongela ĩla ada ĩvo. In fact, no ngũtavye ũndũ twĩndenda kwĩka oyu, nũndũ another problem tũnethĩe nayo nĩ kana Kenya ndĩna a price list for our medical services. Oyu wĩ vaa sivitalĩnĩ ya Masaku, ũkasya no wĩ theatre, no wĩthĩe ũkĩvĩthwa 15,000. Wathi Kenyatta, 12,000. Wathi Kajiado, 20,000. Wathi Kisii, 30,000. Same procedure, same doctor. So, idea twĩ nayo nĩ ya kwenda kũ make sure all this interconnection syĩna, nĩsiũtethya mwene nthĩ na ĩla affordability. Which kwĩthĩa one, any test, any MRI, any CT scan is harmonized. It's same price for each and every level. Ĩũmaanisha wĩva kana wĩva, syĩndũ isu nĩtũkwenda. Na nĩwĩngũlĩtye kana twĩ na examples sya counties. Yes. Okay, oyu already twĩna kwa examples. Wenda ũmaanisha ketha no CT scan ĩla ĩkwĩkwa Kenyatta Hospital, na ĩla ĩkwĩkwa maybe ta sivitalĩ wa level 5, Machakos level 5, kana Kangundo level 4 hospital. Mũndũ ũla wĩ Kangundo ndakese kwasya, "Nyie yu nyie ndithi Kenyatta kwĩkwa kĩndũ kya mũthemba ta ũsu." Nũndũ the same service no nĩmĩkwate Kangundo level. So ndakese kwona athi Kenyatta twakwĩtwa mbesa mbingangĩ. Yes, nĩtũkũ harmonize prices isu syonthe kabisa. Kwĩthĩwe na equity. Project ĩno ĩkwenda kwĩka equity isu ĩthe kĩla vandũ vonthe. That service is the same price, okay, regardless wĩva. And then that service is the same quality, regardless wĩva. So, those are some of the things ngwĩyĩla pillar ngũtavasya sya affordability, accessibility, availability, and of good quality. Okay. Yes. Tũnenge ngelekany'o. So, ngelekany'o ĩla twambĩĩe, ve na kaunti syasembie mũno. No wĩsĩ ve kaunti syĩthĩawa syĩ na maũndũ maingĩ. Nakuru was one of them. Nakuru nĩ kaunti ĩmwe ĩsĩte kwĩthĩa ĩ very, very in the forefront ya syĩndũ isu. Actually, it's developing. Development. Kakamega. Iso tunaye Bungoma, twi launch the same. Yeah. Isiolo, Narok, Mombasa. In general, twĩna around 35 counties already that tũthũkũmana nasyo already, ila siendee na kwĩka, lakini nũndũ ngwĩie, project ĩno no ĩkũtake around 7 years, 7 to 10 years. So, county ila ingĩ no siendee na kũka kavala. Nũndũ we try to digitize all the setup of the hospital. So, nũkĩte mũno mũno, most of the counties nasembeie mawĩti ala me mbesa syĩ ĩũlũ matamba kũ afford, ta MRI kana CT scan. Nũndũ CT scan ĩmwe nĩ vakuvĩ 200 million. Okay. So, no, there are a lot of counties mbingĩ nĩsyaisye twambie kwambĩĩa naku mbee, matheete kidogo na theatre, laboratory, x-ray, ultrasound, because that is totality kĩla tũkwenda kwĩka. Kenda wĩse kwĩthĩa nũndũ wasisya ona twasya healthcare is devolved, mbesa sila siũnengwe county kuma treasury ti mbeanu. Ĩĩ. Yeah. Ona mavinda angĩ tikwenda kwasya tikakũlye magavana maitũ mbesa syendie kũ, lakini wasisya the average governor makwata around 12 billion every county. But wasya ta ministry ya education, nĩkũnengwa around 700 billion, one ministry. Then you can compare with the allocation fund. So no tikwendea, kwenda the treasury no ĩkũnengana mbesa mbingĩ, then sya support a lot of things. But devolution ĩla ya county twĩ nayo yu ya katika healthcare, nĩtĩkwenda ĩtũmĩke mũno in the facility improvement na staff. Ũndũ ii machine aa nasyo nĩkwenda kũtũmĩka nĩ staff ala qualified na training na motivation, na wĩse kwĩtha nũndũ ita CT scan ndĩkala vandũ but yenda specialized room. Okay, laboratory no ikwenda specialized room. X-ray no ikwenda, wĩa ũsu nĩ wa county na ala angĩ stakeholders wĩthĩe nĩmakwata. Na kenda naitũ serikali yeete machine isu wĩthĩe no kĩla kĩndũ kyonthe kĩ sawa. Nũndũ machine iketha syĩvo, na ũketha athũkũmi maĩvo, ithũkũma ata? Okay. Yeah. Na yu ndiũkũlya kĩndũ kĩĩ kya kwĩtha maũndũ ma ũiiti maithwa me modernized kana kũtwaa nthĩnĩ wa digital way, nĩ kĩndũ kyumanĩte na silikalĩ kana kyumanĩte na ministry, kana kĩndũ kĩĩ no ve mũndũ ũkũthaũkĩlwa vu nthĩnĩ nũndũ wa 2027? Aiee, kĩndũ kĩĩ, kĩndũ kĩna uhusiano na 2027, kĩna uhusiano na siasa, nĩ the Ministry of Health. Nũndũ you see the Ministry of Health ĩkethĩwa ĩvo, regardless mũtongoi witũ aketha ũ. Okay. Ministries nĩsyĩthĩawa syĩvo na syĩthĩawa na their policy statement, policy documents, na ũndũ makwenda kwĩka syĩndũ syoo. No ũndũ ũmwe na Ministry of Transport, yamba kwasya lelũ ũũ, nĩ nũndũ nasovasw'a nĩ ngania ĩla ũtaketha ĩvo tũkaumya. Ĩĩ. Tiw'o? Ĩĩ. So whatever is being done now, anybody else who can come can only try to improve. Okay. Yeah, nũndũ ũũ nĩ wĩiti, wĩ na siasa, wĩiti wa kĩla mũndũ, kĩla mũndũ enda syĩndũ wĩtha nĩsiendete nesa. Okay. Yes. Ĩ, nũndũ watwĩa nĩ 10 years, 2027 no tũsũanĩa either ĩkw'e one term kana ĩtheo no two term. Na maybe ĩkoetha wĩ one term tĩkasya nũndũ kĩndũ kĩĩ maybe kĩkwetwe nĩ President William Ruto, ĩla ũkwĩvetanga, we forget about the 10 years na maũndũ ala angĩ mavangĩwe kwĩkwa nĩ the digitalization process ya 10 years. Kwoou watwĩa if, for example, if President William Ruto nũketha vo 2027, aendeesye kĩvĩla kĩĩ, yes, kĩkethĩwa. Yes. No evetanga kĩkaendeew'a. Kwitũ as professionals, twasya, ithyĩ tĩ two term, yeah, na tĩ one term. Term. Ithyĩ tĩ long term. Oh, okay. Okay. Yeah. Tĩ long term. Yeah. Nũndũ tũendee na kũvanga ma ũiiti wa akana Kenya. Regardless ũla ũketha e president nũ. So, idea yitũ nĩ long term. Yĩna uhusiano na two ama three ama two term. Yes. Wow, nice. Yeah. Vau tenenĩ tũnaendaa sivitalĩ tũkethĩla vena ovisi wa etei tũvuku, mũkaandĩkĩwa tũvuku, and next time wĩenda ũsyoka ũkaa na kavuku kau nĩ kenda ũkasiw'a ndawa ĩla ũnaandĩkĩwe ũkatonywa noyo. Matukũ ala ũnaiwe ũsyoke maybe kwa mwaitũ ala methaa aito. Ũkethĩa vena a lot of bureaucracy, paperwork mbingĩ mũno. Na yu nũndũ nĩwatwĩa nĩmwenda kũthi digital, that means kũia records in a digital way. Yes. Wenda ũmaanisha ĩ, amwaitũ, anau, kana andũ ma mũika ala tethĩlaa ovisinĩ ũsu, nũndũ mamanyĩĩte kũandĩka na kalamu na vau vai digital. Unemployment. Andũ asu nĩmekwasya wĩa amongst andũ angĩ aingĩ ala matasomete kompyuta kana mamanyĩĩte kũandĩka na mathangũ. Paa kĩndũ kĩĩ mwakĩtwaa digital ama analog mathũkũmaa, mwĩmavia va? Thank Carol. Nĩsĩ tasya we have to progress. Okay? Ona ũiku andũ mate simũ. Ĩĩ. Na tio maendee na maisha. Ĩĩ. Ii andũ ala maitũ, amwaitũ maitũ, na anau maitũ, na marafiki maitũ, ala me analog, methũkũmaa katika maybe these dispensaries ama community, ona mo nĩ, oyu Kenya nĩwĩsĩ ĩla Kibaki wetie free education, vaingwa mũndũ ũtesĩ kũoperate one and two. Andũ aa no kũmeta vandũ seminar, mũkũmavundĩsya ũndũ kwĩka syĩndũ ii, nũndũ ii tyo computer tũkwete. Wĩse kwĩthĩa wooka, ĩsyĩtwa maku meka kwoswa nesa, ũkĩne ID yaku, kĩla kĩndũ kyonthe, registration yaku, na wĩ katika medical insurance, syĩndũ isu syonthe ikyoswa. Kenda wĩse kwĩthĩa even in the ministry, data ĩĩ nĩ captured. So, ĩtukũ ĩngĩ ũkoka kũnengana namba yaku. Wĩthike. Andũ aa mena wĩa mwingĩ wa kwĩka vu hospitali. Ĩĩ. Okay. Vaingwa ti lasima wĩthĩwe katika ũkaandĩkaa syĩndũ. Andũ asu mena, hospitali isu nĩkwenda kũthambwa, hospitali isu nĩkwenda kũvakwa langi, hospitali isu nĩkwenda ona kũgeuza awau, ona kwĩka ata, ona kũvanga andũ. Nĩ vaingwa mũndũ. Rospo mũndũ kwĩsa ũtia ovisi akavange awau. Na iko ve ovisi analog oi na ũkaro. Ona vaa Mũtongoi ve analog oi. Nĩ kwĩa ĩ, kwĩ kũndũ ũlikaa ovisinĩ, ũkethĩa nĩ kompyuta ĩkũneena. Ĩĩ. Ĩĩ, tuambie unaitwa nani? Una miaka yana? Lakini pia bado hospitali oyu as we talk. Ĩvuku ĩnene ũu, nĩnĩsĩ wĩsĩ kĩla ngũweta. Wandĩkawa kĩvandĩ, ũkaandĩkwa wĩna miaka yana, na kavuku ku ũinengwa ũũkiako. Ona private hospitals. Ũndũ tũkwĩka ĩ, tũiũtila immediately. Ĩĩ. Tũkwĩkĩa ĩla continuous learning na process. Ĩĩ. Tũikũka twasye kavuku kaa tũyũkenda. Aiye. No mpaka twĩkĩe system. Nũndũ twona thĩna mwingĩ, ona thĩna wa stima, twona sivitalĩ ite na stima. Okay? Ĩĩ. Twĩna sivitalĩ ite na infrastructure. Okay? Wetha ũkathi vandũ ũkethĩa no nyingĩ ikyonetwa TV-nĩ, county referral, ona roof ndĩvo. It's a maternity wing. Imagine. So, by the time tũvike wĩse kwĩthĩa andũ asu maĩvo, there will be a good process ya kũhand over, so that vaingwa mũndũ ũkethĩa akĩw'a ate mwanĩe. Even andũ aa me masivitalĩ asu, ala train, they will be trained. Ĩĩ. Wĩthĩa nĩ me sawa, mamanya digital, nĩmamanya kwĩka ũũ, nĩmamanya kũtethya ũũ, nĩmamanya kũtethya ũũ. Nũndũ for sure, we are still struggling. Twĩna syĩndũ mbingĩ mũno. Isu infrastructure, sivitalĩ isu kũ kũndũ ona generator mate nasyo, maũtũmĩa o solar, makwĩka ata. So ona before even wĩse kwasya nũtwaa machine isu, nĩ syĩndũ sya mbee kwamba kwĩsisya, tũtonya kũi-improve ata. Na ona andũ, i training is very important. Ĩĩ. Yes. Ĩĩ, nũndũ nĩendaa kũlya vai mũndũ ũkũsya wĩa. Ĩĩ, nũndũ mũndũ nĩ kwasya we, na kĩĩ kyatw'ĩka kya kompyuta nyie nĩngũweza. Na ĩndĩ mũndũ aitha ena fears isu sya nĩndonya kuma ovisinĩ ũla nthũkũmaa ngaenda ovisinĩ ũngĩ. Na nĩngĩ, we mũsyaĩĩsya mwendwa nĩwatavw'a very clear, maũndũ aa tũkũna ma digital no ũseo ĩ, ona mayĩsa kũka kwĩkala nthĩ mevange masye, tienda ũmũtwaa training, ũndũ yu ũkethaa wĩtũmĩa kompyuta kũandĩka ũndũ andũ meũlika sivitalĩ, kana ũndũ pia ndawa syĩthĩtwe sidispensiwa nthĩnĩ wa masivitalĩ. Ndũkethe na thĩna nĩ mũseo ũtwaa training. Kana we mwene ũketwa training ũkasya, by the time mavika kũu kwitũ makethĩa nĩsĩ ũtũmĩa kompyuta, kana ti w'o? Nũũmanya kana ĩla SHA yookie, ve andũ mamĩendie na ala angĩ mamĩlea, na nĩngĩ mayamĩleaa kwa ũthũku masya, na nĩnĩthĩĩtwe ngĩĩva NHIF, yu vaa kwa SHA ĩkĩlanĩlya ata? Ona ũmũnthĩ andũ no makũlasya ĩkũlyo yu, methaa na fear sya kĩndũ mpya kĩimplementiwa. Nũndũ nĩmethaa mesĩ maũndũ no kũseũva, kana o maũndũ makeka ata, makathũka. Na yu, matukũ aa tũineenea kĩndũ tũkwĩtwa AI. Yes. Digitalization nĩ nĩtĩsaĩsa ĩthĩla tũsamũ tu tũ robots nĩtwo tũũka kũu sivitalĩ. Ũkakũlasya, "What's your name?" Pe dispenser nĩnonie, by the way, ĩineenw'a. Yes. Ĩkaneenw'a ĩkekĩa kĩw'ũ. Yu, nũndũ twendete digital, nĩtĩsaĩsa ona tĩiitwa na tũ robots kũu, kana ũvangĩte ata future after the 10 years? Mũtetha mũtũvangie kũitwa robots. Carol, in the long run, we have to do what is good kwa andũ maitũ. Ethĩwa ĩkavika twone robots nzeo nzeo, ĩkatũtethya nũndũ though twasya twenda ĩkala ta America, twenda China, wathi kũu wĩthĩa vena lot of new things. AI is not robot. AI nĩ information ĩla wĩ nayo, ĩla cameraman wĩ nayo, ĩla nĩ nayo, tĩmĩkĩa kĩseveni. So anybody, syana sitũ ila ikooka, ikamĩkusasya ikĩthĩa this is, ĩla mumĩtaa cloud. So ona information ĩ mbingĩ tũkwĩkĩa ya medical, it will be in the cloud. Ũkethĩa ona andũ ũkokaa wa sivitalĩ wamina kwĩkĩa syĩtwa yaku Carol Mũteti. Oh, ve ĩvinda wonekie Masakũ, wetha wĩna kyaũ nini, wavikie vaa nĩwaitiwe wile ata. Ndũtinda wĩkũlya ala makũlyo angĩ ma kawaida, angĩ ma kawaida. Nomo. Wĩthĩe makũlyo ma clinic ta sya tene. Nũndũ ĩla wanenganie makũlyo ma mbee ma clinic, information yaku yonthe ĩvo. So anywhere else ũkathi, mũndũ amina kũweka your ID kana number, everything becomes okay. So isu ikatũtethya. Vaingwa wĩa ũkũwa na nĩnĩsĩ oyu ona ũkathi, oyu ona wathi university ila sitũ siũsomethya, Wĩthĩa all the major courses, even medical courses, engineering courses, teaching courses, every, hata ona hospitality, you have, it's with IT. So hii IT ndio inaenda mbele. Yeah, so IT kĩla kĩndũ kyonthe nĩyo ĩkwĩsa ũtũtethya vaa mbee kenda IT nĩyũkie nthĩnĩ wa ũtakĩtalĩ. Nĩvo wĩ kabisa ũyũ. Vaingwa analog ĩngĩ. Yes. Okay, kĩu tũnengei o time. Okay, kana mũmanenge o time, athũkũmi aa mathũkũmaa mĩvĩanĩ ya health. Nĩkũthi na mĩtalatala. Ĩĩ, nũndũ mwa, wesa ũvika kũu kwa robots. We. Andĩvika vu Kenya, ndinavika vu. Ndinamba ũvika vu. But lakini we never know in the 10 years. Maybe. Nĩwĩsĩ watw'a nĩ long, long term. Long term. Yes. Where do you see, kana wĩona nthĩ ya Kenya va in the next, tũmĩnenge o 5 years kuma ũmũnthĩ? Ĩtha yosete ĩtambya nene, nũndũ Kenya sits strategically, even in the map. We were just 5 hours to Dubai, 9 hours to London, 17 or depending on the jet uko nayo to US, 4 to South Africa. No kwata nĩ all the world. There are countries, ũkĩa mũndũ wa South Africa athi Dubai, no mpaka ũkie Kenya. So strategically Kenya ĩ vandũ vaseo mũno. Na nĩvo wĩw'aa Kenya is an economic powerhouse ya East Africa. Wona kĩla mũndũ nũkwenda kwa Kenya. Na Ngai nĩwatũtetheesye Kenya nĩ oĩ mũno. Na maendie sukulu. The best scholars, best engineers aingĩ me vaa Kenya. Nĩvo tũkyasya andũ aa monthe maitũ ma Kenya masomie me syĩndũ singĩ vitũ. Tiambĩe ũtũngĩanĩa maũndũ aa vaa mũsyĩ wĩthe nĩtasovya kwitũ. But in terms of development, in terms of our GDP, our economic growth, I think the future is bright. Wow. Minister wa mũvea wa ũiiti na ũima wa mwene nthĩ mũndũ Aden Duale, Governor Lusaka, vaa, I think nĩmanaendie ma launch 300 million machine ya CT scan, of which it's good, na andũ ma kũu meiwe nĩme benefit mũno nũndũ wa kwĩthĩa maũndũ ma ũiiti kũu nĩmetha maitwaĩĩw'a nesa. Reaction ya Kenya syĩthaa syĩ tofauti. Ndienda kwasya nĩmanakĩie kana kyaũ, lakini ona kwambĩa ona yovo, nĩ launch kĩndũ kya mũthemba ta ũsu. Watu walikubali hii kitu, ama waliongeaje? Moonie kĩndũ kĩĩ ĩndĩ nĩkĩũtũtethya, kana yu twambwa vala tũtakeyumya? Nĩwĩsĩ andũ maineena methĩawa syĩndũ tofauti. Yu ĩla waĩ vo andũ masyaa ata kũkonya kĩndũ kĩu? Thank you. Nĩsĩ syĩndũ ino nĩsyambĩĩe kũ open up syĩndũ mbingĩ mũno na kũtethya awau maingĩ mũno ma Kenya. Ĩvinda machine ta sya CT scan, MRI, syonekanaa o Kenyatta, Nairobi Hospital, na Aga Khan, Kenya nzima. Na nũndũ yu the private sector nĩ expensive, andũ mayamba kũ afford. Kethĩa andũ mokĩte kwova laini. Ĩ andũ ma Bungoma, manaumaa Bungoma, makoka Kenyatta kenda makwate CT scan. Na CT scan ti visa, yamina ũkũnwa visa, nĩ kwenda radiologist, ambapo ona twĩ namo aingĩ. No tũkũmenda tũtrain syana syitũ a lot of radiologists. Nũndũ ii machine singĩvie, nĩtũkwenda training. Na Kenyatta, sometime last year, kũnaĩ na backlog ya vakuvĩ 1,000. Ũkoka ũkavanga line. Ũkeva karo nũkie suĩ, ũkakũnwa visa mwei wa mũonza, na kũkie ũmwe. Ũkĩva thu ũkamo July. Ii nĩvo syĩndũ ii sitũ siendee na kũtethya ene nthĩ syũmatwaa mashinani. Machine ĩsu nĩ ya Kenyatta, nĩyo ĩ Bungoma. Ona mbingĩ ila ya Kenyatta nĩtwa improve, yes, ila tũsyĩtaa 64 slice. Oyu nĩ 124 slice. Bungoma, modern one, 124 slice. Nĩ mũndũ wa Bungoma nĩ kũi na CT scan, akũnwa visa na mawĩa ũketha nĩwathi kwa ndakĩtalĩ, na akaitwa, na akasawa. Na akavoa. Na akavoa. Wambĩa tũisyoka ũthi India yu. Ai, kwĩkata. Kwĩkata. Kĩla kĩndũ twenda kũtio na yu, vala tũvikie, tũnakũlasya kana ministry no ĩtũandĩkĩe ndakĩtalĩ sya India. Ĩĩ. Oh, kũ? Nũndũ itĩ, ona tĩ namo. Kana nĩ ithira tũcreate, ũthona tũkwenda ndakĩtalĩ aingĩ. Ĩĩ. Ino tũtrain ĩmo. Na nĩsĩ kũtrain ndakĩtalĩ no myaka 6. Aye mwĩka train mo, train yĩ ma vaa Kenya. Ĩĩ, nũndũ atwĩa, nũndũ kwĩna hii process enyewe, machine ii syĩ na ũtaalamu wasyo. Yes. Na nĩnĩsĩ kwĩ ona matakĩtalĩ aingĩ mũno ũiĩtwe nthĩnĩ wa ũiiti ũsu wa machine isu, yes, lakini ndeũmanya o nesa. So, nye ndikwona haja ya kũlatia angĩ, train maitũ ma vaa Kenya. Nĩtũũma train. Twĩka ĩla tũmĩtaa hybrid. Ĩĩ, ene. Kenda wĩthĩe andũ maitũ twĩka, twĩketha na machine, wĩthĩe twĩ na ndakĩtalĩ masoma, ma interpret syĩndũ isu. Nũndũ nĩmo maĩ, lakini nĩ few. methetawa radiologists, they are few. So nĩtũkwenda ingĩ na kũtrain a radiologist ĩkakũtake more than 10 years. So no tĩkwĩtaji twete o kidogo na tĩkyendeea kũtrain ala maitũ. Na syana sitũ ila syĩ university tĩkyendeea kũmaimisa mũno. Wĩthĩe vena, nĩsyĩva itengo tofauti in the medical world. Tene ite na maana, lakini oyu nĩ syĩndũ syambĩĩe ũkwata. It's very lucrative and it's very attractive. So, oyu kwĩthwa wĩ radiologist, kwĩthwa ndakĩtalĩ radiologist, no ũkwate mawĩa vakuvĩ 10. Ĩĩ. Kĩla mũkwasya kwĩ wĩa Kenya. Lakini nĩkũkua ĩvinda yĩasa. Nĩkũkua ĩvinda yĩasa, lakini ningĩ wavika vo nũndũ nĩkw'o tendete, it will happen. Lakini nũndũ yu, sorry kũkatĩlĩsya. No tũendee kũea ngewa na kĩndũ tũkwĩta telemedicine. Ola vandũ digital ĩkũlikĩla. Telemedicine wĩsa kwĩthĩa tamina kwosa results syaku vaa Masakũ, kana o vala wĩ Kenya. Wĩthĩe no tũneene na ndakĩtalĩ wĩ Dubai, kana America, kana India, na akaconnect na ndakĩtalĩ ũla witũ wĩ vaa, makea ngewa ya results isu, na visa isu nekewa na ũkamina, na ũkaprescribiwa, na ũkaiitwa. Yeah. Okay, so kĩndũ kĩu ona amwe maitia wĩa, angĩ nĩmesa ũvakwatĩa wĩa. No vakwatĩa wĩa ala ingĩ. Ĩĩ. The advantage is more than the disadvantage. The disadvantages. Wow. No feel nĩ tene kũimplement kĩndũ kĩ nũndũ ketha watwĩa nĩmũkwenda andũ ma radiology na nĩmeũ need almost ona kana more than 5 years kwamba ũsomethw'a masinĩ ii nesa. No mwĩ mwamba etela mũkamasomethya nĩ kenda yu mũyambĩĩa nĩ kabisa kabisa. No, that's a good observation. Like, you see, already twĩ namo. Okay. Twĩ namo, twĩ na radiologists Kenya. Lakini na ingĩ mũno. But now the field nĩ few. For a few already nĩtwambĩĩte, nĩtũkwona twĩ ma overstretch. With the 35 counties tũlikile, nĩtũkwona mena a bit of overstretching. So no tũkwasya no tũkwenda andũ moke, na ala matanamba specialize, ma specialize na radiology. Kenda then twatethya andũ maitũ. Nenda ũkũnenga ngelekany'o talika mũvĩanĩ wa kĩsomo. Kĩsomo kya CBC kĩnakũniwa ũu o andũ maĩtye kĩĩ, ĩndĩ kĩĩ, ĩndĩ kĩĩ kĩilyĩ ata, ĩndĩ alimũ meũkĩelewa, amanyĩw'a meũkĩelewa. Twoka twa transition, twoka kya CBE. Na weethĩa bado alimũ no meka ata? No mekũfeel. Yes. No ngũthi ũkĩsomethya, lakini sielewi. Tũlike vaa kwa ũiiti. Ve vandũ ũkesa ũvika ũkethĩla nyie nĩ o ndakĩtalĩ, lakini no neetwa ngakũna ũtaalamu wa kĩndũ ndesĩ o nesa vaya, nũndũ no neetwa ĩ. Yo, will that call for mose o andũ mate na ũmanyĩo nesa makũne o, yani mũmavundĩsye o tũendee no ũmanya ũtiendeeye. Yes. Nĩ kenda at the end of the day, ũla ũteĩsĩ ũtaalamu fulani wa kũoperate machine fulani, nake aumanyĩe o. Yes. No, that's very true. Vena a lot of capacity building. Andũ ala twĩ namo maitũ. Na capacity building, a lot of partnership with so many people. Machine ino kũla iseũvasya. Yeah, America, China, the UK. Nĩ o mandakĩtalĩ aingĩ maitũ nĩtwaĩte kwĩ already makatrainiwe. Na mendee kwĩthĩwa na ũmanyi wĩ ĩũlũ. Na maoka kũũ namo, wĩthĩwa namo no matrain ona ala angĩ me kũu. So, vaiketha vena gap. Gap ĩla tũsyaĩĩsye tũkwenda kũreduce nĩ ya mũwau ũna ũneteelaa kuma mwei wa kana, akakũnwa visa mwei wa mũonza. Ona mavinda angĩ avika, ũkĩkwĩta na wĩkũlya, "Nani eva rĩsyĩtwa yaku?" Kwĩthwa mũndũ ũsu ndevo kwanza, mũndũ ũsu nĩwakwie. Nũndũ kĩla kyamũũma, ndeetela nĩwakwie. Nĩwakwie, ĩĩ. Nũkwenda? It's a very bad thing, eh? So, oyu, kĩla mũndũ, na tũthuthya kĩla county. Nũndũ almost like, almost every county now in accessibility at the county referral hospital level ĩsu. Na ĩsu nĩ level mũno ya radiology na imaging. Bado ndũkolwe kwona syĩndũ basic ta laboratory, lab. Nũtonya kũthi ũkethwa vena lab ĩtothima ona malaria. Okay? Kuma vaingwa reagent, kana machine nĩthũkie, kana nĩyĩkie ata. So ona isu basic testing no ikwenda a lot of capacity building. Wĩse kwĩtha machines ona sya lab nĩkw'o syĩ kwa mahospitalini maitũ the no ũthimwe mbio syaku, ũkathimwa liver, ũkathimwa everything, na ndakĩtalĩ ama kawaida, the physician, clinician, asu twĩ namo aingĩ mũno. So there is no problem. Okay. Yes. The specialized one, nĩw'o wona kathĩna kidogo, but thĩna nĩ wa the specialized people, but ene nthĩ ma Kenya already nĩmosaidĩka mũno. Okay. Yes. Watwĩa about ũiiti wa ndĩvi sya syĩndũ i services ila ikwĩkwa sivitalĩ wa maybe Machakos level 5, tũinengane ngelekany'o. Yes. The same service ĩyĩkwa Kenyatta National Hospital, kũĩva nokw'o the same. Yes. Lakini ndakĩtalĩ ndũkũlwa ĩ. Kĩndũ ta CT scan ti silingi 2. Iko tu juu kidogo. Yes. Na mũndũ mũwau kwenda kũi kũiitĩwa India, onetha iitĩwa vaa Kenya, nũndũ machine syĩvo. Ndũkamanye ta silingi, no, I know iko juu kidogo. Silikalĩ ve, kana ve ũndũ silikalĩ yĩtĩkĩlĩtw'e kũintervene kana kũlikĩlĩĩla ĩkwĩkĩĩthya mũwau no witũ, no Mũkenya, na nũndũ Ministry ya Health haibagui, ni ya kila mtu. Silikalĩ ve vandũ ĩtonya kwĩtĩkĩlwa kũlikĩlĩĩla kũtetheesya ũiiti wa mũndũ. Yes, nĩvo ĩ, serikali maũndũ ma ũiiti, wathi ũiiti, twasye nĩ transaction between a doctor, the hospital and the patient. So, kĩndũ kya mbee, wetha wĩ mũwau, wathi sivitalĩ, wĩthĩawa wasya nũkwamba kwĩva. Kwa mũndũ wa mbee kũvika hospitali, ethĩawa ena cash transaction. Mũndũ wa kelĩ, ethĩawa na medical insurance, yeah? Taku nakwa, ta mũtongoi nĩkũkwĩvĩa insurance, kĩla kĩndũ, Jubilee kana isu syonthe, tivo? Mũndũ wa katatũ, nĩ ĩla program ya serikali, ĩla ndakwenda kũneenea mũno, SHA. Okay? Program ya kana, na andũ asu ũweta, tũmetaa indigents. Indigents nĩ mũndũ ũla ũtamba kwĩtonya. Wĩthĩa wĩ sivitalĩ wamina kũi present vaya kwa triage. No wasye nĩtawa ngania kana wĩkie ũkwetwa nĩ syana syaku. Ndwĩ na kĩndũ, ndwĩ na anything, kana wĩ kana kanini ke below 10 years. Yu serikali nĩlikĩlĩĩla. Na from that point, if the hospital yamina kũkũlea kana wĩ indigence, waĩle kũiitwa mana mpaka vala ũkavika. So serikali nĩlikĩlĩĩla. Wow. Yes. Eka twĩ ngalĩkonĩ ya YouTube. Ve mũndũ wa drop ĩkũlyo vau, na no ũseo tũkose ĩkũlyo yake etwa Mũtũa Frederick. Hello and good morning, Carol. Good morning. Ask Bruce, for a cancer patient, while undergoing chemotherapy, is it advisable to use herbal medication still? Can herbals cure cancer? Akasya ĩngĩ, he might not be an oncologist, but maybe he has a clue on the same. Na nũndũ no wakũlya na tĩ o vana, no wĩtwa ndakĩtalĩ. Nĩweka nesa. Yes, nĩwe aweta nesa, I'm not an oncologist. I might not be a very good authority in that area. But ĩla ndonya kũ encourage, eka tũtũmĩe our normal procedure ya ũiiti. Tũikeke a lot of try and errors, nũndũ most of these herbals syĩsĩkĩe syĩna some molecules syĩva. Na nũndũ yu, oyu cancer ĩna, twĩ nayo already va Kenya. Na even we have a National Cancer Institute in the country. Na kwĩna a lot of support, even from the government, from NGOs. I think etha vena support mbingĩ ĩendee oinĩ ya cancer patients, and there's a lot of lobbying na doing that. So, ndonya kũtavya Fred kana etha nowe kana o mũndũ wake, nĩ ũseo kwosa ũiiti ũla wa kawaida, ũla wĩsĩlĩte kwa ndakĩtalĩ, atiamba kũmwĩa ambe kũthi herbal. Nũndũ vaa va herbal ĩ. Nĩsĩ kana nĩ mahitaji ya machine, asu ma herbal. Eka ĩtu si, nĩmendaa kala kamachine kaũkwata. In medicine, herbal tũmetaa na aganga. Ndikwenda kũtũmĩa ĩsyĩtwa ĩsu, nũndũ ndikwenda kũtũmĩa, nũndũ ĩ, ũkaita mũndũ kya sawa. Makwataa machine we. Makwataa machine, kwata machine ũkasiw'a mowau onthe. Tume vau. Nthĩnĩ wa maũndũ aa ma ũiiti wa matukũ aa, nĩmũnengete priority mawau fulani. Nũndũ, for example, nĩ laisi mũno mũndũ kuma o kũu ũtũinĩ akathi kũiitwa mowau asu ta cancer, for example, kana HIV and AIDS, kana maybe TB. Na ũyĩthĩla yu, ĩla mũkũete machine ithi, mũinanenga priority mawau ta asu. So, ĩkũlyo yakwa nĩ, ĩla mũkũete machine isu mũkasya nĩ kũiita, nĩmũnengae priority maũndũ amwe ala meũthĩny'a Akenya? Very good, very, very good. Mostly throughout our interview, machine aya twaneenea mũno mbingĩ, machine sya cancer. Sya cancer. Because cancer is already, is a big burden. Yeah. Our former president, Uhuru Kenyatta, o ĩvinda ĩmwe aisye, cancer, andũ maneenea cancer kũu ĩkala ta story. But one day, a family member waku akethwa na cancer, wavoa ngũĩ family ĩsu yaku no ĩtw'ĩke maskini. So cancer is a priority area even currently. Nũndũ cancer screening, diagnosing cancer, real one, is very expensive. Na nĩw'o nonaa ĩtũlemea. Na machine aa syĩna mbesa singĩvĩte 200 million, 150, 300 million. Mostly cancer. Cancer is number one priority. Okay. Yes. And now that silikalĩ nĩnenganie machine ii for free, nĩwona ta twĩ ũtheesya, ona vala tũtindĩaa twaĩtye cancer, yĩtangaaswe mũisyo wa nthĩ kana Nĩyatangasiwe already nĩ mũisyo wa nthĩ, na that documented. Nũndũ the cases nĩsiendee singĩvĩte worldwide, ti Kenya peke yake. Na kĩndũ kya mbee twĩnekie nĩ kwenda kũ harmonize kĩla tũkũwetaa price. Wĩsa kwĩthĩa cancer, wĩ screen wa cancer, wĩ Mombasa, Kisumu, Garissa, Kisii, Migori, the price is the same. The price is the same. Yes. Okay. Na yu ĩkwĩthĩwa yĩana ata? Ona ũkathi, it's one day. Na, yani twĩsovikia vu tĩwe, yu kenda mwenda ũthi chemotherapy, mathooa nĩ mathea, kana ũiiti w'onthe wa cancer vala wavika. Yu tĩwe yu. Screening, wĩthi kwĩkwa MRI, kana ũkĩkwa CT scan. Oyu kĩla mũndũ onthe akenda kũmanya the price. Ivo, ona ũkathi kwa Ministry of Health, how much is it to do a CT scan? Oh, it's there. It's there. Yes. Lakini ngi mũitheesya nũndũ na machine iko Akai. By the way, machine ĩyo ndũa nĩsingĩvie na vena support ya a lot of sponsors and the government and goodwill. The prices, almost everything is coming down. It's coming down. Yes. Wow. Yeah. Na maũndũ ti ta maseo ano. No tuendee kũseũvya. Yes. Maũndũ aa nĩ maseo. No tũseũvya kabisa. Mwĩsa ũtheesye ndĩ kaa tũtavye kana mwĩsa kũnũ. Nũndũ ti Oyu nĩsyatheeie, Karo. Ĩĩ. Nĩsyatheeie. Nĩsyatheeie. Nĩsyatheeie kabisa. Oyu wĩthi CT scan, vaingwa CT scan ya 10,000 kana teo. Kyũkanĩsya maũseo asu? No, si kabisa. Yes. Nĩ kyaũ kĩngĩ tũtonya kwĩta? Wona around 7,000, 8,000 vau. Yes. Ona isu on the public, on the public. Nĩwĩsĩ wona. But from 30, 30, 25,000. Na ona ndavikĩte ũkethĩa na mũndũ ekwĩona mbesa ti thĩna. Kavaa manza mbesa ambe kũkwata kĩthimo. Tiwa. But saa hii tuna kĩthimo na it will reduce the budget almost by three times. Oh. Yes. Ĩkũlyo ya mwiso nĩ kenda wĩsa ũtũtaĩa mũsyaĩĩsya o ũseo wa kĩndũ kĩĩ kya digital. Nĩ ũseo ũngĩ wĩva ũkanĩtye na ũiiti ũũ wa matukũ aya? Kĩndũ kya mbee nĩtũkũvikĩa awau aingĩ ma Kenya, wĩsa kwĩthĩa nĩmamba kwĩitwa me vala maĩ, ti lasima okae Kenyatta kana athi county referral. Kĩndũ kya kelĩ, cost ya kwĩita ĩnethĩwa yĩ ĩũlũ mũno. With our digitization na modernization of the equipment, cost yake nĩyũkie ĩtheo. Na by doing that, nĩtũũtethya mathayũ ma andũ aingĩ. Mowau ala manee moaa andũ, mũndũ ũsu ndamba kũawa nĩ ũwau ũsu, esyoka mũsyĩnĩ kwake, akyambĩĩa kũtetheesya andũ make, akyambĩĩa kũgrow economy. Kwoou ve na syĩndũ mbingĩ. Nĩtũkwenda kwĩthwa na population yitũ as a country ĩte na andũ aingĩ awau. Na mawaa, kwĩthwa no matetheke haraka haraka. Nũndũ twalea ũtethya andũ maitũ mawaa, nĩwonaa mũsyĩ ta mwalimũ e mũwau na eventually akĩsa kũkw'a. It's very sad. Mũsyĩ ũsu watia ata? So syĩndũ isu nĩsyo tũkwenda kwĩka intervention ĩla ĩendee, so that andũ asu, we can prolong their life, we can make their life better, they can make their life happier, even the families. Yes. Nũndũ nĩwatwatha maũndũ maseo, tũikese ũtw'ĩka ĩndĩ ta twatw'ĩka andũ ma siasa, kwathana, kwathana syĩndũ itakoka. No ũseo, ĩvinda yĩĩ ya twambĩĩa ũtanĩa maũseo yu, ketha nĩyokanga. Ti myaka ĩsu yingĩvĩte. Oyu ndonya kwasya ta ministry, kĩla kĩndũ kyonthe kĩ tayari. Sponsors monthe me tayari. Machine syonthe syĩ vaa Ilovi syĩkĩte kwetela. Oyu no counties makuusye machine syendete nakw'o. Machine nĩvo syĩ. Ũndũ ona kũthuthya ene nthĩ, mathi sivitalĩ makũlye governors ila machine tũnatavasw'a nĩ Bruce, syĩva nĩtũkũsyenda kũu kwitũ, naitũ tũikwenda kwenda Kenyatta, tũikwenda kũthi India, tũikwenda kwĩka ata, nũndũ nĩvo syĩ na nĩ free kwa kĩla mũndũ. Nĩneewie ĩmwe yeetawa laparoscopic. Yaĩ vaa level 5. Yes. Yaĩ vaa level 5. Yes, na yes, pia, yes, yes. Nĩ ya kũtetheesya o kũsisya mowau. Yes. O mĩĩnĩ ya ndakĩtalĩ nĩwĩsĩ mamanaa syĩndũ mbingĩ. Yes. Na nengĩ nye nonasya it's a good thing, nũndũ nĩnĩsĩ nĩtethetye andũ mũno mũno ta awau asu mawau aa manene, ona vala ndĩsĩ kana ve ndakĩtalĩ masya vai wau mũnini na ũngĩ mũnene, lakini ve ũkw'o. Kau kanini no ngetha ona nĩ vakale ũsiswa nesa. Lakini mũndũ ũkũkoanga wĩna ĩkua nũtonya ũmũkombea na mũndũ wĩna cancer. Ũsĩ cancer kũkoa no manifestation ya cancer, ũketha kwĩthĩa wona throat cancer yambĩĩa ũtesi. Yes. We, tienda andũ mawae, ona kakula ku. Ĩĩ, tikwenda primary care, tivo kĩtumi ona vaa dispensary ve kĩndũ kĩtawa primary care. Okay. Na nĩngĩ kĩ sivitalĩnĩ sya silikalĩ. Kabisa. Mũndũ ndakesa ũthi sivitalĩnĩ ya mwene amwe Bruce. Aye. Aye. Bruce akwĩie. Nyie ndiũneenea sivitalĩ ya mwene nzĩ ila syĩtawa private. Ĩĩ. Kana ila nĩ faith based sya mission hospital, aiye. Nĩneenea kĩndũ kyonthe kya government of Kenya. Public hospital. Ila dispensary yaku ĩvu, health center ĩvu, sub county ĩvu, na county referral. Yes. Mũndũ nĩ kũwana akasya we. Tĩnataviswe. Mbesa isu mũmbĩtya, tĩnataviswe, na nĩndesĩ kana kwene kũnengana mĩao kwanana nũndũ, yes, andũ mekalaa, like, kĩla mũsyĩ wĩ o mĩao yake. No, definitely. Ũsũĩsye mũno ndũkese. No, so clarify. Ĩĩ, ndũkese vandũ wasye mwĩw'e. Mũndũ ũmwe vaa thokani asya naew'a. Ĩĩ. Ũla kĩtoi kĩthataa, kana ũkathi sivitalĩ ila mũsyĩtaa sya level 5, level 4, level 3, na nengĩ twewa maũndũ asu onthe nĩmeũtheew'a. Nginya tũla tũsivitalĩ twĩthaa vu Mbũlĩlo kwenyu. Okay, ala ma Kenyatta masya vaa Mbũlĩlo, ai Kenyatta yo vaa Mbũlĩlo. Lakini ĩngĩ ndiũmaanisha ũu, nĩmaanisha right from level 1 mpaka level 6. Maũndũ asu onthe nĩmeũtheea, nĩmetha maitheewa mpaka kũu kauntinĩ kwitũ, nũndũ o tondũ mũndũ Bruce watwĩa, health is devolved, kana kũu kauntinĩ bado maũndũ asu no ũmethĩe. Ndũkese sivitalĩ ya mwene ũyũmwĩa ĩndĩ, mũneeiwe na mwewa, vau wĩtha wavĩtya na ndwĩtetheka. Na ĩndĩ mũndũ Bruce twĩneenea kĩlungu. Ndisĩ kana wĩ ũneesotwĩa wĩ mũteti, lakini ĩngĩ nĩtĩkwĩsĩ, no tũkwĩw'a mumu, na nũndũ kũu kwitũ Mũtongoi, tũithũkũmaa na nzeke sya nĩneewie. Kwata tavya wĩenda ata? Carol, tũthi tũneenea ngewa sya ũiiti. Nĩkĩ ũkwenda tũsyoke ngalĩko yenyu? Ayo nenda. Na ndikwenda nũke suo ũngĩ vaa ũndavye wenda nĩka ata? Ũkoka. Lakini na ve mũndũ mbĩie, nũndũ Bruce nĩwũkie na no tũkwĩw'a nzeke. Yes. Nzeke nĩ ila ngewa ũtethĩaa wĩ na, ti ta twĩ na ũw'o. Na nengĩ ũtw'o wĩsĩ kĩla ũkwenda. Ti ũsyoka mũsũngũ. Nĩwĩsĩ, Carol, no kĩndũ kĩseo na syĩndũ mbingĩ nzeo syambĩaa mũsyĩ. Mũkwate. Ndikethĩe ndonya kwambĩĩa kũea ngewa mbingĩ mũno sya kũseũvya ũiiti wa Kenya, kĩla kĩndũ kyonthe, na mũndũ esa kũsyoka kũya kwitũ Kitui wumĩlonĩ wa sua. Ũkĩthĩa vatili atwĩthĩte na MRI, twĩ na myatũ. Okay? Kwoou, nĩkyo kwenda kumya myatũ ĩla ĩna nzũkĩ ila ĩkũmanga andũ, ĩtw'ĩkĩe the right one. Na nĩvo ngwenda ũtavya, mũndũ atutaa kwoo mũsyĩ. Na kũlingana na ũndũ kũendee, na ndeto isu ũndavya wĩw'a, nenda kũconfirm suo nĩ syaw'o. Nĩ syaw'o. Nĩngwĩthĩwa nĩ mũteti wa eneo bunge ya Kitui East. Okay. Na kana wĩte kĩvĩla kya nĩngwĩthĩwa ngĩneena namo, ngũneena namo, na nĩnĩsĩ makambĩtĩkĩla, lakini nũngũvoya. Ĩvindanĩ ĩsu yavika, ya siasa nũndũ ĩnamba ũvika. Au itw'ĩka ũkũweta, nũndũ ũweta. Ngethĩwa nĩvungĩtye kĩvĩla kya ũmbunge kya Kitui East. Ethĩwa wendaa nĩtheele. Tĩkwamanya. Na ũsyaĩĩsya mwendwa no wamanya. Nĩ kenda tikese kwasya, ĩndĩ aĩtye ũ MCA, ĩndĩ aĩtye kyaũ. Lakini kuma ũmũnthĩ manya kana mũndũ wĩ Bruce enda MP Kitui East. East. Yes. All the best. Thank you very much. Na yu nũndũ ũkĩte ndakĩtalĩ na no teew'a. Yes. Ĩvindanĩ yĩngĩ yu tienda ũke ta mũteti. Yes. Ũtwĩe, we no feel kana ũla wĩvo no ũmũvete, katũtavya wĩna one, two, three, kĩla kĩũtuma yu mũsyaĩĩsya atonya kwasya, ai, na ketha Bruce nũkwĩ kũu ĩ, nĩtĩũmũnenga kula. Yes. Ti ũmũnthĩ. Yes. Ĩvindanĩ yĩu yavika, tũkakwĩa ĩ, tũnenge manifesto. Yes. Ũkavanga kũete MRI kana ũkaete mamĩtũngi asu. Yes. Andũ makaiitwa mana, kana ũkavĩtĩlasya andũ maku vaa, kana andũ meandĩka ngwata in employment ya mayouth, syĩndũ mbingĩ ũketha ũtonya ũtũtavya, lakini kwa oyu, ithyĩ ma Mũtongoi. Na ũla pia ũkwendaa o kũmanya, tikwĩa all the best. Twĩkwenda ĩvinda ĩseo. Thank you very much. Ũtũtavya, ũ takitali no teti, ĩndĩ nĩsiũlikana. Lakini nengĩ, wona ũyũkĩla wasya nũkwenda. Ĩmaanisha nĩwĩwie nũtonya. Kabisa. Tikwenda ĩvinda ĩseo. Kabisa, kabisa. Ĩla ĩngĩ ũyũka, tũkakwĩra mheshimiwa. Asante sana. Na ĩndĩ ndyaũtũngĩa mũvea mũno nũndũ wa ĩvinda yaku. Nĩkwatya mũndũ wĩ vaa no wamanya maũndũ ma ũiiti wa digital, na mũno ala me analog. Sisyai mũlika kũu digital mũikese kwasya wĩa. Nũndũ ona ala me o kũu digital, ve angĩ mesa kũpulĩwa, kana angĩ mesa kũkwata wĩa mũseo, nũndũ change is good. Na nengĩ ti kwasya twĩkale vala tĩĩ nĩ kenda andũ maikasye mawĩa. Sembany'a na ĩvinda nĩ kenda ũkwate wĩa kana ũremain vala waĩlĩte kwĩtha wĩ. Ndeto ya mũthya, tĩmine kĩlungu. Nyie nenda kwasya, nũndũ kĩĩ nĩ kĩwĩonĩ kya mbaĩ ya Mũkamba, nenda kũmatavya kana mbaĩ ya Mũkamba nĩmose vinya, nĩmasisye me embrace kĩla kĩ new, the technology, wĩse ĩthĩa nĩtasũvĩa andũ maitũ, wĩse kwĩthĩa nĩtasũvĩa amwe aitũ, syana sitũ ila syĩ sukulu, anau, na asee ala akũũ. Nũndũ tũikekĩe ona ngewa ya ũiiti siasa. Ĩno yĩna siasa. Nĩtwose ũiiti kũlingana na mĩvĩa ĩla yĩkw'o yu ĩtonya kũtetheesya andũ maitũ. Ndikwenda tũkĩthwa ĩla kasumba ya tene ĩkasya, "Oh, Minister of Health, Minister of Health, sijui nĩ ya government, nĩ ya nini." Aiee. Akamba, nenda ũmũthuthya tafadhali. Twose ĩvuso ĩĩ ya kũkwata kĩĩ twĩ nakyo, twambe kũtethya andũ maitũ. Andũ maitũ makwate mashini nzeo, andũ maitũ maiitwe, rates sya ũiiti syĩthwe syĩvo, tũtetheesye kwĩthwa na sivitalĩ kuma level ĩla ĩ vaa nthĩ mpaka ĩla va ĩũlũ, kenda wĩse kwĩthwa syĩndũ isu syonthe ikala nesa na andũ maitũ makethwa mena mũyo. Nakwa ngew'a mũyo, teka kwasya, "Nĩendie Bungoma na launch, sijui nĩendie Isiolo na launch, sijui nĩ Kenyatta." Nĩngwenda kũ launch kũ kwitũ mũsyĩ. Ngĩw'a mũyo, nĩngwenda kwĩw'a nĩ Makueni, ngwenda kwĩw'a nĩ Kitui, ngwenda kwĩw'a nĩ Masakũ, nĩngwenda kwĩw'a nĩ Mwingi, na kĩla vandũ vonthe vaya Mũkamba ĩ. Nyie ndonya kwasya ũu na nĩ mũvea mũno. Asante. Ti mũvea nũndũ wa kũka. Thank you. Naku mũsyaĩĩsya mwendwa, naku nĩnaũtũngĩa mũvea nũndũ wa kwĩthĩwa ĩndĩ o watambany'a naitũ twambĩĩie o vaya mwendonĩ wa saa 12:30, na ũnaengelelya vilingi, twalika o maũndũnĩ maingĩ, na yu syelilika mwendonĩ wa saa 3, wĩ o naitũ. Mũvea mũnene kwaku. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, na ĩngĩ mwendonĩ wa saa 7 atĩthya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Ndikwendea ũsyaĩĩsya mũseo wa ilungu ila tũkũmbanĩsye vaa Mũtongoi TV, ĩla nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Twĩthĩane saa 7.